primer video de la secuencia de manualidades y de actividades que pueden realizar durante sus vacaciones. ¿A quiénes de ustedes les gusta jugar con Silly Putty o Slime? Apuesto a que a todos ustedes. Esta vez les vamos a enseñar cómo crear una buenísima. Y lo más importante es que está súper económica y la pueden personalizar. Le pueden poner el color favorito, Brillantina, figuritas, cualquier otra cosa que se les ocurra. Lo importante es que se diviertan y expresen su personalidad. Si quieren aprender cómo hacer este Silly Putty o Slime, quédense viendo este video. Esperamos les guste. Necesitaremos acrílico, una paleta, goma, detergente, un recipiente hermético y un recipiente para mezclar. En el tazón vertimos toda la goma que vayamos a estar utilizando. La cantidad de goma dependerá de cuánto slime queramos hacer. Luego vertimos unas gotas del acrílico del color que queramos y hacemos una mezcla homogénea para que esté el color intenso y muy bonito. Luego vertimos poco a poco el detergente y verán rapidísimo cómo la goma empieza a colocarse con un aspecto chicloso. Luego mezclamos y lo tomamos en nuestras manos. Nos tiene que quedar una consistencia chiclosa, pero no pegajosa, que se pegue por todas partes y hasta que parezca asquerosa. Si no, debemos dejar una consistencia que sea agradable al tacto y no manchemos ningún área en nuestra casa. Luego lo colocamos en un recipiente hermético para preservar la vida del slime. ¿Cuántos de ustedes lo van a hacer? ¿Qué les pareció? ¿Verdad que está súper sencillo y súper fácil de hacer? Si les gustó esta manualidad y quieren ver muchísimas más manualidades, denle like a este video, coméntenlo y háganos saber en realidad si les gustó. Otra cosa que nos encantaría ver es un comentario con alguna foto si ustedes lo hicieron. ¿Cómo la personalizaron? ¿De qué color la hicieron? Nos gustaría verlo. Esperamos